Menlik ve serbestlik künü arfesinde Kök yüzü qaramanları alleyasında añaneviy toloka keçirildi. Maydan iştirakçileri, olarnıñ tuvğanları ve dostları, göñülliler ve Menlik inqilâbı müzeyi hadimleri aman-aman altı yıl evelsi fevralniñ on dörtünde kütleviy tarzda ukrainler elâk olğan hatıra yerini elâplap çıqmağa içün beraberlikte toplaştı. Şu vaqialardan soñ anda qurulğan Kilseçik etrafında meydannı temizlediler ve elâk olğan qaramanlarnıñ resimlerini deñiştirdiler. Biz içün toloka bu endi bir adettir. Tek müzey hadimleri degil, amma Maydan faalleri ve er istegen kelip cıyıştırmağa yardım ete bile. Er kes qoşula bile. Biz evel azırlanğan levazimler beremiz. Yapacaq işimizniñ planı. Ya uçasnik Revolütsiyi Gidnosti. Men Menlik inqilâbı iştirakçisi olam ve menimce elâk olğan kök yüzü qaramanlarnıñ hatırasını añmağa bu er bir vatandaşnıñ boyun borcudır. Ve bundan birisi Kök yüzü qaramanları alleyasını elâllap çıqmaqtır.